Matondo, mbuta Ntembo Mayangi. Kwa batata ye bamama bizidi na kita lolo mu kwiza fwanisa nsilulu zazi za nkotolo mfumu Nkunkoyi Lukanda ku Simu Mpemba. Batata, matondo mamingi. Bani ba yeto bakwendaka, bakwizaka, basa tusisilaka bia nlongo, basa tusibulilaka Bukongo ye bungunza. Buna mu diodio, tuna tonda ntonda zazingi. Mu laki kia lolo, tuka mazono, Mfumu Mpu était mort le 10 février. Et comme le 10 février tombait un samedi, on ne pouvait pas faire un lokela le samedi comme on fait au pays. Cette nuit, à Pointe-Noire, là-bas, Nzomosi, là où il était enterré, à Nzomosi, ils ont fait une veillée de prière. Je sais même pas s'ils sont déjà repartis. Donc, nous, notre lokela, c'est aujourd'hui. Buna batata na bamama, kiese mayangi. Nkwizulu yayi, soyez les bienvenus. Yangalaleno, sambileno, muna muntu muntu, buna bu kazolele, mu tonda tata Mfumu Mpu, tala mukunga, tala kabwe, mbo batata mbo basambila, bamama mpe mbo basambila, mbo tuta quelques mamans, parce que ntangu ya kumana, ntangu ya nianguna, tamana sa ti, babanso basambila buna mpasi. Ka nsayi ko. Nsayi. Kiese ko. Kiese. Balubokele, lubala kota, mu nzo ya tata eto. Balubokele, lubala kota, mu nzo ya tata eto. Nkembo kwa Mwanda Kongo, nkembo kwa Nzambi Nlonga kayengele, yenge baba ntoto mu bantu bazolasana. Mu nkumbu ya Nzambi a Mpungu Tukanu Kalunga. Ngeta. Zololo vana mbote kwa mase ye ngudi muna nsinda mpandu. Kiambote kieno. Matondo. Mu nkumbu ya Nzambi a Mpungu Tukanu Kalunga. Tuzololo vana mbote kwa mbazi za Nzambi, kwa mvwala za Kongo, kwa luke lwa Kongo, ye kwa bisadi bia Nzambi a Mpungu muna nsinda mpandu. Kiambote kieno. Matondo. Mu nkumbu ya Nzambi a Mpungu Tukanu Kalunga, tuzololo vana mbote kwa tata Mfumu Mpu. Ngeta. Tuka kwa bisimbi bia bionsono bia Mbanza Kongo. Tuka kwa bisimbi bia Nsundi. Kwa bisimbi bia kuna Kwilu dia Maluangu. Ngeta. Bisimbi bia kuna Mbanza Kongo ya Ntotela. Oho, tuka kwa bisimbi bia muna Kongo dia Kimbangu. Tuka kwa bisadi bia bionsono mu mbongi ya kimpeve, mu tumbula kingunza mu nza ya mvimba. Kwa batata, bamama, ye bindende vava ntoto a yiza dia Mfumu. Kiambote kieno. Matondo. Kiambote kieno. Matondo. Kiambote kieno. Matondo. E batata yenge kieno, e batata yenge kieno, tulupete. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tulupete. E bamama yenge kieno, e batata yenge kieno, tulupete. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tulupete. E batata yenge kieno, e bamama yenge kieno, tulupete. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, Tulombele kwa tata Bwenisa Kembi e vutu di mbote kwa dibundu. Dibundu. Ayu. Yu, Yave. Ori ni kanda dieto. Yave. Dibundu mayu. Zina tambula, vutula zimbote, zitukidi kwa batata, bamama, kwa dibundu dia meno. Kiambote kieno. Matondo. Kiambote kieno. Matondo. Yenge kieno. Yenge, zola, zola mutima kwa mvimba. Mu nkumbu ya Nzambi a Mpungu Tukanu. Matondo kwa Mwanda Kongo. Nkembo kwa Nzambi na bayengele. Yenge baba ntoto mpanzu wa zola sana. Tata na mama, tukundidi bamama. Ka nsayi ko. Nsayi. Yenge na bayangi.